Helo, a croeso nôl I sianel Illumino IT. A heddiw, be da ni'n mynd I edrych ar ydy rhywbeth ddefnyddiol dros ben sydd yn mynd I alluogi chi I wneud swm o rifau sydd unai mewn colofn neu mewn rhesi yn sydyn iawn ac yn gywir iawn. Felly, be am mynd i'r demo? A na I ddangos I chi mewn chydig o funudau sut fedrwch chi wneud defnydd o ffwythiant sydd o fewn Excel mwyn helpu chi efo'r dasg yma. Dyma ni yn ein teunlen, a newch chi weld yn fan hyn bod gyda fi colofn B sydd efo poblogaethau. A be dwi eisiau gwneud yn sydyn iawn ydy ychwanegu bob un o'r rhifau yma I fyny. Y peth cyntaf I wneud ydy dewis lle da ni eisiau i'r atab fynd. Felly, yn yr esiampl yma, dwi eisiau'r data fynd o dan I gyd o'r niferoedd yma. A dwi am glicio ar cell B17 mwyn roed yr ateb yn fan hyn. Be da ni eisiau gwneud yn gyntaf fan hyn ydy mynd I fyny i'r bar riban, i'r top, a da ni eisiau mynd i'r tab fformiwlau. Felly, mynd i'r tab fformiwlau, ac yn fan hyn, agos i'r ochr chwith, newch chi weld mae yna opsiwn AutoSum. A dwi jyst am glicio ar AutoSum yn fyna. A da chi'n gweld, mae hwn yn dewis ystod I fi yn syth I ffwr, a mae di penderfynu bod fi eisiau gwneud swm o bob peth sydd uwchben yr gell dwi wedi dewis. Mae hwnna'n edrych yn iawn I fi, mae di dewis I gyd o'r data uwchben hwnna, os fyswn ni'n rhoi rhywbeth wedyn I fewn yn B16, fyswn fo hefyd yn ychwanegu hwnna i'r cyfanswm. Felly, be am jyst glicio ar Enter yn fan yna. A newch chi weld yn gyflym iawn, da ni wedi gwneud swm o bob peth sydd uwchben hwnna yn colofn B. Be os da ni eisiau dewis ystod chydig bach yn wahanol? Wel, os da ni jyst wneud Ctrl-Z I fynd yn ôl 1, felly da ni wedi tynnu'r AutoSum o'na. Clicio ar AutoSum eto, ac os dwi'n penderfynu bod fi eisiau newid hein, dwi'n gallu just dewis y top, a dwi'n gallu mynd lawr, a dwi'n gallu dewis y rhifau dwi eisiau. Felly, be am wneud hwnna? Mae hwnna'n mynd I wneud B2 I B8 I fi. Dyna ni. A da chi'n gweld mae hwnna rwan yn atab chydig bach yn llai nag oedd o'r blaen, oherwydd dwi mond wedi dewis B2 I B8. Felly, da chi'n gallu dewis eich niferoedd yn gyflym iawn, da chi'n gallu dewis eich ystod yn gyflym iawn os di'n wahanol I be mae Excel wedi penderfynu. A dyna ni, wedi wneud AutoSum gyflym iawn efo'r data da ni efo. Da chi'n gallu hefyd wneud hwnna ar draws rhesi yn ogystal â colofna, felly mae o'n hyblyg iawn o ran eich anghenion chi. Dyna ni, gobeithio bod yr fideo yna wedi bod yn ddefnyddiol. Liciwch y fideo, tanysgrifiwch i'r sianel os da chi'n meddwl fysa fo ddefnydd I chi, a na ni weld chi tro nesaf. Hwyl am y tro.